Değerli takipçilerimiz merhaba. Karlı bir pazar gününden hepinize sevgiler, saygılar. Sokağa çıkma yasağının olduğu bugün de biz gene ortağımla birlikte işimizin başındayız. Böyle hem işimizi yapıyoruz hem sohbet muhabbet sıcak sobanın yanında. Dedik ki böyle yaparken hadi pres şömine odunumuzu da deneyelim. Müşterilerimiz, takipçilerimiz odunumuzun performansını, kalitesini bir kez de böyle görsünler. Hazır kış ayı sobada yanıyorken boruyu nasıl kızarttığını birlikte görelim. Hazır mıyız Tugay Bey? Evet, müşterilerimizi sürekli satıyoruz. Evet. Yakarken de gösterelim. Tamam. İki parça atayım. İçi kor halinde zaten. Evet, içi kor halinde arkadaşlar. Daha önce normal OSB yakmıştık. Şu anda ben 3 parça atıyorum. Yoksa çok daha fazla kızartıyor. tabii bir parça dağıt. Bonkör davranalım. Pinti olmayalım. Tedarikçisi biziz. İmalatçısı biziz. Biz böyle davranırsak müşterilerimiz, takipçilerimiz bize kızarlar. Şimdi isterseniz bir alevlenme sürecine kadar bekleyelim. Ondan sonra tekrar videoya devam edelim. Bu arada değerli takipçilerimiz, odunlarımız tutuşmasını beklerken ben size sattığımız ürünlerle alakalı da bilgi vermek istiyorum. Dükkanımız öyle küçük bir dükkanımız var. Sattığımız ürünler işte kapkacak denebilecek, işte boru, baca motorları, çatı fanları, işte bakır gruplarımız var arkadaşlar. Ondan sonra gene şu anda odunumuzu yaktığımız sobamızın sıfırları mevcut elimizde. Hepsi turboludur. Şöyle baktığınızda kömür ve odun yakmaya uygundur. Ondan sonra taş, ekmek taşlarımız mevcut. Çıra satıyoruz aynı zamanda. Küçük mine güzinelerimiz var. Pres, mangal kömürlerimiz var. Ya bu tarz ürünleri satıyoruz. Böyle dışarıyı da göstereyim size. Çok güzel bir kar var. Lapa lapa yağıyor. Evet, yanmaya da başladı. Bu arada da odunlarımız yanmaya başladı. Şöyle bir gösterelim. Tutuşmaya başladılar. Tutuştuktan sonra size daha detaylı gösterim yapalım. Değerli takipçilerimiz, odunlarımız yanmaya başladı. Şöyle de göstereyim. Birazdan size borunun nasıl kızardığını göstereceğiz. Çok iyi göremeyebilirsiniz alevden dolayı. Altını açtık. Bu arada ortağım Tugay Bey size tekrar ürünün içeriğiyle alakalı bilgi verecek. Buyurun. Arkadaşlar, bunun içeriği kayın, meşe gibi ağaçların talaşından yapılıyor. Evet. Bu ortası neden böyle delikli? Bazı müşterilerimiz soruyorlar. Bunlar pres, makinede basılıyor. Evet. İçinin delik olmasının sebebi aynı zamanda içine hava sirkülasyonunun girişi ve daha hızlı bir yanma sağlaması. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu odun içinde hiçbir kimyasal madde barındırmıyor. Evet. Yani bunun altını şöyle çizelim. Ben dışarıya da çıkayım. Bacadan duman çıkıp çıkmadığını da göstereyim şimdi. Bazı takipçilerimiz de duman oranını soruyorlar. Bakın hiçbir şekilde duman yok. Duman yok arkadaşlar. Duman oranı çok düşük. Duman yok denecek kadar. Kül oranı zaten %3, hiç yok denecek kadar. Evet. Yani odunumuz bu şekilde. Özellikle altın çizmek istediğim konulardan bir tanesi içinde kimyasal olmaması. Gönül rahatlığıyla kullanabilirler her ortamda. Nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar bunun içini nişastayla birleştiriliyor bu. Nişastayla harmanlanıyor. Evet. Yani içinde şey yok. Kimyasal madde yok yani. Evet. Bazı müşterilerimiz balkonlarında, işte kış bahçelerinde, kapalı balkonlarında kullanmak istediklerini, kullanıma uygun olup olmadığını bize soruyorlar. Şöyle ön kapağını da açabilir miyiz Tugay Bey? En azından daha net görsün müşterimiz.
takipçilerimiz aynı zamanda. Gönül rahatlığıyla her türlü kapalı ortamda kullanabilirsiniz. Kampçı arkadaşlara veriyoruz. Bunu kampçı olan arkadaşlar var. İşte küçük bizim şu şekilde kamp sobalarımız var. Hatta şunu da gösterelim Tugay Bey. Hazır böyle konudan konuya zıplıyoruz ama çok merak edilen sorular. Mesela bu kamp sobamız işte 30 santime 50 santim, yüksekliği 45 santim. Gayet portatif ve kullanışlı. Bunun içinde mesela müthiş yanıyor bu odun. Çok talep gören bir sobamız. Bunun aynı zamanda semayi olan modeli de var. Şu anda göremiyorum ama semayi modeli de var. Odunumuzu da gene göstereyim. Odunumuz yanıyor arkadaşlar. Dükkanımız ortalama şöyle kabaca gösterirsek bir 25 metrekare 30 metrekare yakın bir kapalı alanımız var. Bu soba kesinlikle şöyle, evet, odun da çok hafif odun sobamız. Yaklaşık 7,5 kilogram. Bu odunu burada attığımız zaman kesinlikle duramıyoruz sıcaktan. Birazdan zaten sobanın borusunun kızardığında size göstereceğiz. Şu söndürdük arkadaşlar, daha belirgin olsun diye. Odunları atmamızın üzerinden yaklaşık 4-5 dakika geçti. Şu anda sobaya yaklaşamıyorum yani sıcaktan. Birazdan. Derece evet, şu anda derece ölçerimiz olmadığı için maalesef size çıkardığı ısıyı gösteremiyoruz. Deneyen takipçilerimiz ve müşterilerimiz bilirler ne kadar yüksek ısı yaydığını. Yani kızardığı zaman tekrar ben size göstereceğim boruyu. Arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, aradan bir yaklaşık 7-8 dakika geçti. Bakın borumuz kızarmaya başladı. Şöyle açıp gösterebilir misin Tugay Bey içini? Size zahmet. İçini gösterir misiniz? Vallahi videoyu sonlandırmamız lazım. Bakın şu anda. Evet, telefonda zarar görmüyor. Kapatır mısınız üst kapağını Tugay? Bakın arkadaşlar, boruyu kızartıyor. Şu anda aramızda yaklaşık 1,5 metrelik bir mesafe var. Sadece daha fazla yaklaşamıyoruz. 4 parça odun. Ortalama 10 dakikadan beri yanıyor. Yaklaşık bir 25-30 dakika daha bu performansla yanar. Yani biz fazla attık. Sobamız turbalı olduğundan dolayı. Ama siz bu tarz küçük saç sobalara kesinlikle bu kadar bir seferde fazla atmayın. En fazla şu ebatta bir odunu 4-5 parçaya bölüp, yani bir büyük geliyor ama bunu işte 5 santim 10 santim parçalı 3-4 parçaya bölüp o şekilde atın. Yandıkça atın arkadaşlar. Yoksa durum bu.